En dem Kuvert, ja, befindet sich ein Zettel und auf dem Zettel steht drauf, wer der Oscar-Gewinner des Jahres ist. Na, ein Wahnsinn, was? Spannung wächst, Spannung pur. Ich mach das Arschlochkuvert jetzt auf, ja. Kennts ihr sehen? Zah den Zettel da raus. Gewinner!